Kardom don atum kadokave aphan seme. Pini puthot neli vlog along nanglitum aphan chetong thulang apot ning sam pekan ba. Good morning don atum kadokave aphan seme. Pini day 2 lo shooting vlogs, Ruve Shini Production atum ahin pen pini shooting day 2 lo. Lasi pini bang kepatang ko, lasi don atum non abang nanglangdun mama. Day 1 ke nanglitum langlongle lang pulote link description along lang na shooting vlogs. Lasi non abang ke kedam ye de. To la joram atum dam le yo. No, angkat to do. Lasi don atum non abang ke dambomlo. Don atum barbomlo ya. Camera, actor atum an ke, an chuta mi thang chiti rep lo. Oh. Payment elo. Thik. Si on. Don atum non abang scene cheng ponpo. Dak le. Dak si en ponji yo. Kali abi ru itu lagi chat, chat ke. Itu mana kita? Slow mo bo, pini ta. Camera pusi do de. Nige. Tumi ason koson te. Oh. Hansine nangkiri karlira dhumkri. Portrait jat, portrait jat. Don atum yo scenery abang ke lapu henlo yo langme-o di yo. Non abang ke battery abang kanghong lang. Don atum non abang ke helipad alongsi scene abang en ponbom. Yo. Photo ke photo chiklik lok lang background ke. इधर में फोटो शूट हो रहा है। Yo, don atum adim langmesen di yo. Nanglitum prapjin pen theklongpo de labangso video abang ke Ruve Cine Production atum si keklem maniklo, lasi neli si pu klem dun-iklo he. Atomo kadokave abang ke lasi don atum mo langme langno sitame comment section along nangpachini-ik non. Lasi don abang ke nelitum si nane pon-ikbom lang lasi bo. Nangpaklang pon-ikbompo. Scenery abang kelang le yo. Anu deng pen hala inghun abang kilu chemelai chelo. Yo. Lake actress le yo, pini abang a-costume ke lapu le yo. Ke labang ke actor le yo. Teng tenen. Oh, non abang ke dak si scene enpo yo. Non abang dak si scene hum ponpo yo. Alam abang ke a-weather ta kom chalo masi. Non abang ke hadak amuhet ke keso adim abang ke arni jaso pengan. Theklong tahai pon atum ta ibang prabang pon pena. Si non abang ke dak ingsam charli han cheda jada lo. Ya non abang ke. Hai pen nong alam ho do-an, sarubang chetham chuk chena. Sonsi la itum akanghon. Ona. Ona aphan tangthir vet le rintu kanghon alam. Mangmun tanang hansi me. Pini weather ta mepik lo, pini lucky lo. Non ne, one ta ping pile. Ta, tomar ni, klem. Tot tang eh. Ready? Roll. Camera, ready? Okay. Smile, actor, actor. चलो भाई। Rolling. And action. Cut. What is your name? Actor. Hey, actor. Alang dei, yang kita dei. Ta, ta, ta. Nang lang di, ta, ta. Ta, kamai. Lapan aja, ta, lapan. Thumbnail aja, aja. Lapan aja. Lapan aja, mo na. Thumbnail aja, thumbnail aja. Dan kapan? Ta, ka, noi phone nang thada ha. Noi phone dei mo sa. Rolling. Action. Ini dah. Cut. Last frame, sir. Oh, lapusi klar thule ke ya. Da, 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 ya, Kesaria chai wala along do. Nanglelo, ya. National Student Point ya lo. Sini. Ik bang yo, video photo ketuli lok lo. Hansi kanghon ke nangji kanira ache. Nekai nangthansi kanghon ke nangji kanira ache. Hon ke nangji kanira atekai nang manmun tanang hansi nangkiri. Yo, Kesaria chai wala do kado nami vang noi. Ani kangsam pas bai pensi dak ingpu ponji. Lo, actress ke tangalo tha. Dil khush lo ma? Khush lo ang, ni phu ni chuchup lo ha? Dil khush lo ma? Ibang ik thuran lo de, arni soping no lom shooting tum. Lang mo ne album shooting de lasi kadokave ta lang po si ning thulu ning chepakosto pik pik. Ke anta ik lalo, ebe anta ik lalo. Jo. Ya, don don. Don mai ketang lo. Photo tuli lok lo tika, video tika. Ya, sar tong photo cheklik lok le. Pasap kra. Oh, don atum non abang ke shooting tang alo ya. Non abang ke nangpekap lo si don atum kadokave tumi kelang arat atum aphan choro lo. Hey! Ning aklong pen lasi nanglitum video abang nang share pik tha. Nanglitum labangso video ke prapjin pen thek pen longpo Ruby Cine Production along. Si lapu ke producer lo ya. Sar Malong Timung. Lasi don atum neli channel abang link description along pipon ikpo. Lasi kadokave tumi humri dam iknon. Nonke lapu le Monex along le chetong iknon. Nonke lapusi tong pon ikpo. Kadokave aphan tumi, dumi thami kardom.